Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Feng e Surya. Santali-fabula. Undey. Feng e Surya debati on who is più forte. Austori, menga de gro-gran baum, e mah-droni miliones de shwo. Ju boom dzvose. Feng, shwo, garwem. Surya smaili e ek-lifti plechas. Se bu signifi che io is più forte, ta shwo. Kovri ju badal, e nulwan Vidi ju boom dzvose an me, Feng shwo. Yedoh Surya sim smaili warmem. Haishi opini che me is più forte che lui. Ta shwo kalmem. Feng en-grumbli. Tabu pri idee che Surya is più forte che ta. Well, nu fai battesta, Feng proposi pa fin. Tacan circo, ai sciuchi coisa, foditi swa-ney forsa. Mogbi nu canba cuve rupti più domes? Ta questi. Nu zoba coisa più simple. Vidi cu gen dar nici. Surya questi. Feng can nici e vidi un man che zai pedi pa cammina. Ta zai visli felicissimo. I have shall on plechas. Obnus al can hu mahta vec von cammina pa Undey? Feng questi. Non, dove sul nuxanita, Surya jawab. Nu kan basol, humok mahvek tane shal. Feng ek-lifti plechas, e en-flyser cum sky. Ta spiri gro, fuki gro, til baum liv shake. Gen frunjan sky, e kutisva piuhau baixai. Storma badal in sky. Animal en lopi al sciuchi rifugia. E Feng en brai gruhi. Gen kutisva yoshi piuhau bai swa-ney shai. Sun storma badal flotive. Feng aus hukisva totem me tausian. Me boom dzvose ta murmuri ai spiri gro. Ta sinti volvi con un badal da brifai spir. Now es my tour, Surya shwo. Ta guapi lanem. Estendi swa-ney rai. Ta semblem cresi più e più al luni più e più iarchen. Sun es ia garwem, cum passai dei. Gen e can uperan sky, e vai più frente sudor.
Esia strane meteo sedei, tasciua. Poi ta depon svaneshai e ahmi sub braccia. Semblem iugiti. Feng ripone, hau muda. Ta klapi svane handas, e baum liften fai sus. Bu treba mak genluo, fu mak svaneshai los. Surya shwo джотишем, al ek-smaili. Li ambi ridi, al observi gen che zai piedi for pa camini. Al snova visli felicem. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.